Ber lwak ma wuneno wa i Lakwed TV, an amito ajolwu tutwal ki wang otyeni kun an ladit Ben abino botwu kun nongo kit ma wuneno kwede kakarane an atye i dye piny ci omiyo nongo pe dok bedo kodi ma jwi-ni. Lutuwa an atye i studio kakany tye kun nongo watye kacel wan ki Rwot ladit Rwot Casimiro Ongom me Otongo ma en tye oboto kakany. Joli tutwal ladit Rwot. An apwoyo bene ki bene ka ini bene watye ki Alturo. Alturo wajoli tutwal. Ber ladit Dipen, amito pwoyi, ki bene amito pwoyi me kelo Rwot ma megwa, apwoyo matek ladit Rwot. Apwoyo, apwoyo, apwoyo. Ya, um, ladit Rwot, angeyo ni uh, cawane bene pe dit tutwal, uh, lok ma megwa eni uh, kadi kit ma uh, ineno wakedo kwede kakany man lok ma pire tek nongo ni kaka omyero uh, onyamo ma nongo i kine penyo in macalo lacungo pa kaka nongo polo to watye ki gen ni lok mo wan wabiwinyo ki boti. Ki dong alego bene Altur ka oket microphone muting Altur wek nongo wabed ki connection maber kakany. Altur ke muting microphone ma megi. Yeah. So, uh, lok eni pire tek lutwa pien wawinyo i kare mukato angec uh, omera macalo Obol Simple Man bene obikati ki lok macecel ki man uh, man lubbe ki lok kom dyang pa Acholi ma uh, i kare mukato angec uh, i kare me lweny kibibedo ka mayo dyang ki botwa ma dyangi ocito madwong tutwal. Wa cocok-ki bene pud waneno lakodi ga ma ka meno bene timme. Kadi ka bed ti lokke ma naka bedo calo iwacci dong papatte moni bene tye. Ci angeyo ni lok ma wan wabiloko kakany ladit Rwot ibikonyowa kun nongo itito ki kaka gin ma nongo tye nyo gin ma nongo myero wawiny. Aturo ke muting microphone ma mege wek nongo wawiny ki bot Rwot. Kakare. Ah, an apwoyo matek tutwal ah, ladit Deben in ma ikelowa kacel Alturu ma tye kodi ma dong en bene kome nen ah, kacel ki ah, latinwa bene Obol Simple Man ma iwaco ni en pud tye i kor yo ki dong jo ma ca okene tye ka lobowa i cere mapatpat lutino Acholi ma tye paco kany ka ki mukene ma tye oko i tim. Atamo lok ma ikelo i wi meja latinwa Diben tye lok ma pire tek tutwal ma kombeddi ma an aloko-ni oweko ca okene wa tipo maraco ma tye ka yelo Acholi kombeddi-ni a ki i kom luditowa ma gubedo ka canne me lubo kor lok eni-ni paka wa guto kwede i cwinygi ki to malit adada. Man winye calo gin ma lam ento tye gin ma kulu pien ludito gucanne ludito mukene gunongo awano i kor yo pi lok acel-li pi kare malac paka wa guto pe guneno ki wanggi nyo pe gunongo gin ma onongo gin tye ka yelle pire. Ci ingeyo kit pa dano adana ka koni dong kiwaco iyiti ni ginu moni tye wa in ito kwede, wa in kiyiki kwede naka tiponi dok kwanyo bedo ka medde kwede nongo pud tye ki lok i cwinye. Dong angeyo ni lweny obedo ka kato matek tutwal i lobo Acholi kany ma oweko ka ineno Acholi onongo tye ki rikod wel dye ma onongo tye i lobo Acholi ma nongo lweny peya onuro lobo Acholi kany onongo Acholi tye ki lonyo tutwal. Ma ka in iwoto i cere ducu mapatpat ma i lobo Acholi, ibinongo rot dyang, dyangi ma yang onongo Acholi nyo lonyo ma onongo yang Acholi tye kwede, ibinongo kor dyangi wa i cawa-ni peya olwokke, kor dyangi nongo tye olulu madongo ma kombeddi ca okene dong kileno aye dong mono iye, notane peya oculle. Ento ka kombeddi ineno noti-ni weng pe dong nen calo kor dyangi, nen mere calo kor yo mo macon. Pien lonyo ma onongo tye bot Acholi-ni obino orwenyo oko weng. Ci ada gamente okatti ki neno ni olo kidwok lonyo onyo kicul jami ma obino oballe i kare me lweny ma oweko lok man me Acholi War Debt Claimant ma dong koni i ada Acholi bene gukatti ki koko ka gamente ojolo ni lok eni obedo ka canne kare ki kare ki kare ki kare paka wa latin ma nongo dong obino onongo lok tye i wi meja pi bene dong niang tyene. I kin gang kany mere dong in iwinyo kilwongo macek ni Acholi War, Acholi War, Acholi War. Naka bene pe di niang tyene. Eh? Ipenyo ngat mo ni tye acito kwene ni acito atye acito lok Acholi War. Pi ma eni ni atamo ni lok acel-li pi kare malac lutino Acholi, ludito Acholi i rwom mapat pat ma tye i gamente gurwako cinggi i lok eni-ni onyo gunyuto cinggi-ko ki remo ma kadi ka jami maraco kombeddi nongo tye ka timme, doggi dong pe romo lok pien cinggi ducu dong kiremo. Oweko ka waneno jo mukene nongo tye ni ngalo i lobo Acholi kany pe giromo pe giromo konyo Acholi-ni, en ki tyen lok macalo kumano. Ci ka in lakwo kombeddi ineno lutinoni tye ka kwalo jami ma in itye dong ki cing marac nyo rekod marac ni in lakwo, ci icuko latinni ni nyo ikatti woko ka maleng ni oweko an angeyo ni wiye wiye ki tung bota dul mapat pat gin obino katti me neno ni gin icung macalo luwang acholi ma guyabo dul mapat pat i lobo acholi kany. Jo mukene calo dul pa dyeragi ma dong kome peke, dul pa opwonyagi ka kombeddi ladit Galdino ki dul ma ka mege gucwalo gamente i kot ci bene ada angeyo ni gin obino yomo gamente ki lok. Dong gin an angeyo kombeddi ma tye en aye nying ma tye dul bot dul pa Galdinogi en aye nying ma bene nongo tye bot bot Ministry of Constitutional Affairs. En nying acel aye angeyo ni en aye dong koni bikonyo dano. Dano mapol gubedo ka lok. Jo mukene bene obedo ka lok ni ok, lutino acholi mukene ma gicung pi acholi macalo lawyers, jami maraco obedo ka timme muwok i cinggi ma inongo ni wek lim lim ma a ki i agulu kuca ma omyero kuor bot jo ma tye ki peko-ni, lim-mi polle bino ling woko i kin yo. Pien company limited eni ma mukene ma gubedo tye ni ibinongo ni gin culo cul ma lukke ki share inongo ni latic mo ni ma tye ka tic i opic eno ni mukene nongo million aryo me cito malo ento inongo ni the beneficiary jo ma myero gunong kony kiculi face by face ibinongo ni mogo ci nongo alip miya acel ki wiye alip miya adek ki wiye onyo ka dong dit ci pe kato million acel ka okatti cwalo dok kare malac atika tika Ci ma lukke dong ki lok macalo kit man, anga ma onongo myero dong obed macalo lakoko pi Acholi i lobo kany? Dano mapol gubedo ka miyo tam ni, Ok, jo ma onongo romo konyo Acholi oyoyot en aye gwok dul pa Ker Kwar Acholi onyo dul pa Rwodi. En aye onongo myero gucung macalo jo ma onongo gin bilok pi Acholi dok bene loya eni-ni, lawyers eni-ni weng onongo gin bino wumme onyo gin bino ryebbe i kom koko pa rwodi eni-ni wek jami ka woto guwok ki i cing rwodi. Ci man-ni bene amito awac ni eni onongo romo bedo bene kakare kadi bed i kom bedo wan wangeyo ada ni Ka onongo ni ka man ni ci tetekke bedo tye pien an angeyo dano mapol gumoko caden ma peya bor tutwal dul pa rwodi gukatti ki nying rwodi in inongo in rwot nongo kicoyo ni wel dyangi macalo kit man ni kikwanyo nongo in rwot bene pe ingeyo ento nongo ki piny kany bene in rwot macalo dano adana bene icoyo rekodi ma bene tye bot gamente. Oweko meno bene okelo lok mapol ma dul pa jo mo i ker kwaro gubedo ka coyo nying rwodi ni in ba watamo ni nongo kikwanyo dyeni wel ene wel ene wel ene rwodi gunongo ngecci ducu ci lok obino ci bene oto ki i kor yo. Ci ka onongo ni rwodi en aye gibicung pi Acholi, ci onongo macalo an Rwot onongo amoko ni mano pe gin ma onongo rwodi myero gutim eno. Rwodi gicung pi kakao ducu. In Rwot bene, ka ginna kit man, in nongo ibedo i kin jo ma bene nongo guwok ki i peko, ento pi rwodi gelleo ni megwa kong kinong pat. Ah, mega dano bene dong wan macalo rwodi pe waloko iye. Mano pe tye kakare, wape ka kok pi Acholi nyo wape ka cung pi Acholi. Dong ma lukke ki lok macalo kit man, ladit ah, Diben in ma itye ka ribo wiwa, neno pa an tye kit man, kombeddi wan watye ki offices mukene mapat pat. Ka in ibino icere botwa kany, ibinongo office pa dul ma tye ka cung pi Acholi, file pa dano tye iye ni bim. Ento apenyo wiya ni pingo kombeddi cani an amoko caden jo mukene ma pe ma, ma tye ki lok komgi en i opic eni ni tye oko bene ka mano ki file gi ento kombeddi gin tye ka nongo kony atir ki i opic pa kao. Eh? Ci dong kela ka wacone ni gamente me district acel acel mo gin ngeyo ni opic pa jo ma gitye ka cung pi Acholi i lok me Acholi War Debt Claimant gitye ki dong kobedo pingo ni jo mukene tye ka gamo cen atir ki opic pa kao. Eno dong pi leb moro wani duplication of tic ma ca okene obi obimiyo kero ma ca okene cam cana obidonyo iye pingo pi kilul ki gin acel keken. Man ni pud tye macalo lapeny pien atye ki evidence ma moko ada dok bene jo ma gunongo kony dong ki opic pa kao tye mapol ata. Ci kakaine ni an abipenyo pud wiya ni, in ngat acel ma itye ka nongo kony ki i opic pa kao ma lukke ki kit ma in icoyo kwede ki wel dini ma oballe, in ngat acel-li bene itye ki lok komi o weng ki failli i opic pa dul moni ma nongo gin tye woko i cere moni. Meno ngo ma tye ka timme? Pien ka ipenyo lutela bene o wan owinyo ni opic tye kit man ka nga gini, ibinongo dok iwinyo lutela wai ni a jo jo mukene ni ba gin tye ka tic i wi alii dok bene wabimako giko. Ento amak mo bene peke, inongo lutela me district gikato bene ki inyim opic pa jono ma bene gineno. Ento amak mo ma kiwaco ma, ma gin waco ki bot lwak-ki, ma amak mo ma timme peke. Ci kakaine ni meno tye cer acel nyo kin lok acel ma an atamo ni omyero alok eno, ka dong nenona macalo Rwot. Atye ka nene mono ni dwogo lonyo pa Acholi ma kitye ka dwogo-ni tye ka konyo Acholi i yo ma mene? Pien ca mukene ibinongo ni ladit ma onongo ocoyo pire mukene nongo nying ocito oballe-ko, ngat ma onongo bene pe openyo pire tye ka nongo lonyo nyo wel dyangi ma onongo kipenyo pire. Ipenyo bene wii ni cente ma kibedo ka lobo ki kor jami-ni weng ca mukene ibinongo ni kato alip miya acel ki wiye mukene dok alip miya adek pien iyabo akaunt kany diki wa lok man bino ki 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 yore mapat pat ma nongo myero ibal karini dok bene myero irweny cente. Kaka enini mono macalo Acholi ka an awacci apeny wiya lonyo enini tye ka bino i cabane kikome pien inongo ludito ma gupenyo pire ma gutito lok ada kwo mukene dong orwenyo woko mukene dong pe ki kero ento latin nyo lakware ma nongo pe oniang tyen lok-ki nongo lonyo mo atura ci tiyo kwede i yo ma dong pe rwatte. Pien ka in lagedo onongo itye ka gedo ot mo ki plan, ngat ma dong bino ka medde me gedo oti-ni dong gedo ki plan mapat ma dong anyimme bedo peke. Oweko kombeddi nongo ni lutino onyo likwayo pa jo ma nongo gupenyo pire-ni mukene ada tye ka cobo i cene-ni ento dong tye ka timo ki jami ma dong kelo alika aye i lobo Acholi kany. Ci man ni tye kin jami mukene ma olo an atamo ni omyero awaci ma lukke ki lok ma tye keken ni atamo nongo ni ka latinwa Simple man oo ci onongo bino miniwa lok mukene ma ca okene guloko gin ki jac kit ma nongo ca okene kombeddi-ni lok tye kwede pien wan wangeyo ni i kare ma ladit lobo lawor yaro ka maleng ki Soroti kit ma lim tye ka donyo kwede ka nga ma dong kingeyo labolle ka calo i lobo Acholi kany wan ducu wangeyo ni gang dino tye ka kinyo ci dong atamo nongo ni ngec mukene onongo wabinongo ki i agulu ma botgi wek wan wange kany ma kombeddi anyim pa Acholi tye iye ma lukke ki lonyo ma kitye ka dugo i lobo Acholi kany. Ci i kare mukato angec cwinya ocwer tutwal pien inongo lawyers mapat pat gubino pi Acholi ento inongo wel dano ma orwenyo tye madit ata. Inongo cente ma ca okene bino donyo i ada in latin moni ma bene inongo ineno ni ladit moni tye ka canne itye ka camo raa ki cente pa ludito, ludito tye ka wane i kin yo kany in ki kany itye ka wiro mere wi lim ento man myero awac ni man tye acena marac adada. Lim ma omyero kiwor bot rwode ma katone pa ludito in latin ka iwacci itim ki gin mo nyo ingole i yo nyime i nyime, ibinongo magoba pi kare manok ento pekone ibinongo pi kare malac dok bene pe biniang kanya pekone tye ka o ki iye. Ci ka lutino acholi mukene macalo gin ngeyo cik, ka gin abino pi acholi, pe dok pe dok iket wal akitani iye, ti tic macalo latin acholi kikome, wek gin ma mitte kuur bot wigi ne, en laa pa kwariwa ki laa pa ludito-ni i ada bino culli makato kit a nongo in itamo kwede. Ci atamo pud abigik kakany ca okene the os ma in itye ka kubo wa kacel ka gin mo koni tye ci abidok iye an apwoyo matek tutwal. Apwoyo matek ladit Rwot, iloko maber tutwal. Omera Alturo an apwoyo in bene me dong tuc Kadi ka bed icam moni kong network otemo yele manonok. Uh, watye ka kuro be ominwa uh, omen uh, ominwa um, man Obol Justin Simple man ma en i kare mukato angec i bene kare ma gwok pe romo bene pud wa cabit acel en okati ki lok kun okok ni dok kitye ka gamo cene mogo matitino ki bot dano kun oyang con kong nongo dong gin akama en ni otime ci an aloko kwede one on one on phone ma be en koni bibino ci tito ento gin ma angeyo ni en owaco bota tye ka man ni uh, en eh, eloko enongo cim ma a ki bot uh, ladit judge Galdino uh, ma of course otito lok madwong bot en ma lubbe ki lok kom uh, lee-li eni-ni man ma culle tye ka bino uh, ki yung bot en ka kenyo-ni. Ci owacci bene onongo bibedo gin maber tutwal ka ladit judge onongo obedo tye uh, i kinwa kaka kany ki nino matin-ni Ci pi kit angola ngola mogo omiyo ladit-ti pud tine en pe romo bedo kedwa, ma an acikke ni olo to abitute matek wek bene en obin ci otit lokke eni bot kaka. Dong an angeyo ni lok ma en nongo owaco into detail koni gwok ka inen nongo i ca ma nongo ominwa Obol Simple Man oo kwede kakany en aye dong bitito madwong gin ma gin ginywako. gin ki ladit judge i yo nge kare ma dong en ogoyo cim ma oneno vidio pa Obol Zimmerman i yamo. Dong labongo balo kare wek ami kare lutwa ki Alturo wek bene kong wawiny tam ki bote acel aryo mo. Pwoyo matek Alturo. Ladit Ben, amito medde ki pwoyo in pe ma nongo in myero inge nining? Acholi yang con, acholi tek i lok me leyi macalo dyel ki romme ma i kine ka mwaka 1985 onongo acholi tye ki leyi mapol adada. Ma omiyo Acholi onongo tye ki kero onongo tye ki twero me timo gin mo keken ma en ca mo tamo ni myero en etim ki i ada ki lweny ma obedo kabedo tye botwa ka eni i lobo Acholi ladit-ti bene amito wacci ni politik aye oweko jami ma megwa i lobo Acholi wan watye ka koko lok me lee matek adada. Labolle i kare ma gamente eni donyo i loc ingeyo lok apor ki kaka Acholi. Yang con Acholi ka mito nyom Acholi ngolo dyang ma wiye tek pien ngeyo ni gang acel acel gitye ki lee ma kadi pa babane pe nongo pe omit babane tye. Ci amito wacci ni gicul. Labolle dyang pa won pa mana madit obedo tye i kare ma dong ayelo ayelo bibedo tye kibin yako dyang eno ladit bene omiyo weko kwan pa lutino pa babana madit ma myero obed tye ci two ata. Amito wacci ni Lok ada pire tek. Dyangi pa Acholi pud watyen wadiki tye ka rweny. Pe ni dyangi pa Acholi ogak ma yang con ca-ni. Abedo ka lok ki ladit Rwot i kare ma acito i pa tongo kuca, anongo ni dyangi pa Acholi pud gitye ka medde ki kwalone. Ento giwaco ni lok ka gicako gicako ki i tere. Cako lok ma tin wacako-ni bicwalowa i ka ma wan watye iye kobedo cawa-ni, me miyo weko dong kare okene wabiniang ni ada ka lok eni wamedde kwede nyo pe wamedde kwede nyo ngo ma myero watimo ka lok eni dong wanongo ni anyimme peke. Pien lok eni ka wun wubedo ka ngiyone lok ada pire tek eni politik tye iye matek adada ma nguru nguru tye bene ni dyangi pa Acholi ginongo wa i area mukene ma nongo pe opore anonga dyang pa Acholi iye. Ma amito wacci ni i Acholi ka Acholi mukene ma gikwo ki kwo gikwo ki kwok pa Acholi amito wacci ni labongo mogo aye gukelo peko i kom Acholi obedo tye ka koko i lok me dyangi pa Acholi-ni. Ma gin aye gucito guloko lok maraco bot jo ma cwinygi pe beco i kom kaka, oweko wan kobedo ca-ni watye ka koko lok me dyang. Ma ka wakoko lok me dyang, omyero wange ni dyangi yam con Acholi obedo ki dyangi ma romo wel mene. I kit byek ma dano tye ka byekone kwede ni Acholi gubedo ki dyang ma romo milion adek, ma gangi acel acel pole gubedo ki dyangi. Dong ka kiwaco ni dyangi pa Acholi orweny nining? Pe dyangi pa Acholi aye orweny keken, kom dano bene macalo omin babana acel ma kilwongo ni Ocogo, en bene obedo i kin jo ma kirwenyo kwogi i kare ma dyangi pa Acholi obedo ka rweny. Ma bene kadi wabibedo ka pido lok me dyangi, omyero bene wapidu kwo pa lutino ma megwa ma orwenyo i kare ma gubedo ka jemo i lok me gwoko dyangi pa Acholi. Pien pe dano otam ni dyangi pa Acholi gibino ki dong gikwanyo dong liwele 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 olo to jemo moni obedo tye ki dong labadita wa obedo pe me gading oweko jami mukene dong kobedo watye ka koko. Ma amito waco ni lok me i Acholi kobedo ca lok me dyang dong politik odonyo iye matek mada ladit Ben. Ma in ineno jo ma gin gingeyo kit ma dyang pa Acholi orweny kwede ka gimito bino ka mito gin moni ki bot kaka gibino giwaco ni aa dong wabedwoko dyangiwu nio dong waniang ngo mukelo peko oweko wun dyangiwu peke. Ada ka in pe ingeyo nyo pe ingeyo kit ma gin pa ngat moni orweny, in iye dyere me cako bino ka cule ladit ben ka in pe itye ka loko lok me rungula iye ki balo gire ku. Ka bed dong kadi pe ingeyo nyo ngeyo, wan dong pe watye ka ketone calo gin ma pire tek. Pien ka walok wadok cen ki ngewa, gin mutimme angec ladit Rwot, wan pe waromo yubone. Dong ka pe waromo yubone, omyero watimo kong weko te lebwa obed twolo me loko lok ada bene. Kadi kiculo oluto kiwaco ni wuculo gire, ento myero wunge ni dong pe obidwoko wa kit ma yang con wabedo kwede. Wubiculo ni wubiculo ododo adoda, wubiculo obedo nining? An abedo ka wot bot rwodi mapol ladit Rwot, ma aniang ni i kin rwodi mukene bene labongo lworo Gin bene tye ma gugamo cul dongo kobedo caa-ni weko dong gulingo. Miyo weko an alego alega ladit Rwot ki cwiny ma in itye kwede, ki mar ma in imaro kwede acwali. In pe iye ikwongo gamo dyang ma nongo kaka acwali weng gin pe gugamo dyangi ma meggi. Kong walongo, kong wacito ki jo moni ma waneno ni kerogi pe-ni. Pien gin ma aniang aye ni, wun ki jo mogo ma kineno calo ca okelo dwangi romo bedo matek tek-ki ka oloko matek, giculo ki miyo weko koni ca okene moo cito ci pongo ki dwan jo mukene weko jami pa culo eni bibedo tek adada ladit Rwot. Dong ladit Rwot, amito wacci ni gin muweko wan acwali gubedo cani giwaco ni wan lucan-ni eni obedo calo nyero. Ingeyo ka latal mito ni eteli dyeceng en bino timo gin mo keken ma en tamo ni wango ii nongo ngeyo ni gin mo ma in iromo timone pe pien nongo gin-ni omoro wange o ki piru ma megwa ni kadi wa piru wamito ni ki waco ne ki Acholi ni lonyo ni kadi dong wawer pire pe dwoko wan Acholi cen lonyo ni kadi wawer pire gubedo cani nongo watye ma watye traumatized ma kadi dong wawer pire nining kit gwok ma yang con luditowa ma yang con gigwoko ki lee ma mege wan nongo wape ki diro eni. Lok acel ma in iwaco ni kwo pa ludito mukene dong orweny woko niwok ki i paro loc ma meggi. Paro loc ma meggi ni wan dong kadi wayelle ni wan pe waromo bedo macalo acholi ma yang con. Pien kobedo cani cwer cwiny oweko ludito ma megwa pe gubedo ki kare me bedo ka pwonyowa kit ma yang con kibedo ka pwonyogi kwede. Ma nyuto ni kadi wabibedo ka pido lok eni Watimone ki tek me bedo ka dwoko wi Acholi wek Acholi gubed ma yang conne. An angeyo ni dyang kadi kimiyo nyig acel ka in lagwok dyang maber in ibibedo maber. Gin ma pire tek ka kingeyo ni gin moni peke, pe kibed ka yelo ki wi dano wek dano gucak neno another alternative. An angeyo ni macalo dano adana, jami-ni ka kikwanyo kadi wa Baibul waco ni jami-ni ka kiyako ayaka bene kibidwoko kit ma nongo kikwanyo kwede. Wan waketo ada bedo i kinwa. Wek yo ma wakwanyo ma watye kwanyo eni obed maber. Ki bene an alego lutino acwali ma megwa ma dong wan waketo gen i komgi ni kong gutim maber. Ka dong gin gineno ni jami mukene tye ma gin pe gitwero ba, kong gumi kare dong ki dano macalo Rwot Kasimirogi, gumi kare ki dano oluto macalo Abedi Bengi ma ka guloko oluto te lebgi bedo atir ma pe gitamo pi neno ni ka inen cente, ka inen cukari, ka inen cabun, ka inen ngo, wek wacit kit mogo tye kwede ni, pien dano tamo ni nen calo wek in itim gin moni nongo myero gin moni obed tye. Meno bene gin ma amito ni awac ki Acoli ni, ento ni ka waketo kumeno, jo moni ma tye maber-ni gin pe gingeyo peko ma in itye iye. Moni ma in ineno tut atura-ni ngeyo, dok ka iwinyo loko pi peko ma megi nongo en bene tye ka kato ki iye. Ki yat ma megwa aye wan ma alego ni ladit Simple man ka en onongo kare obino kany onyo bene ka pe onongo kare omyero wayub kubu ni wawek otol war obed tye i kinwa. Mono en ma wan wadonyo iye mono me politik eni pe obicwalowa ka mo pien politik eni wan wanongo anonga i lobo kany. Yang con awic gubedo ka timo politik ento politikke pe obedo politik me lweny kaka ki kaka. Politik moni ma ladit Rwot owaco ne ni ni cuna, cuna bene tye politik ladit bene kit aniang kwede. Ki politik enoni nongo pe tye politik moni ma oyo wa remo luu kit mere kare politikke oyo remo ni. Ma an alego ni Acholi ma gitye ki ngec, ma gitye ki kwiri, ma gin ca okene gitamo ni ka gidonyo i front line ci gwok gilworo gilworo pi nyinggi gilworo pingogi, gin gukonywa wek i ada guguiding wan ka ma nongo wawoto iye wek wawot kun nongo wagwoko kukuro pien kukurone tye madwong adada i yo ma watye ka wot iye eni. Eni pe yo me tuko tuko ma omyero wange ni mwaka ma luryeko gitye ka byekone kwede wek acul obed maber obitero mwaka ma romo 50 nyo 100 ki dong obedo watye ka cito dong i lweny dong ogiko Dong wakato dong mwaka ma romo 20 ki wiye, ki mwaka 30 adok ka pud pe wayabo wangwa ki obibedo kit ma gitye waco kwede, ma nyuto ni Lok waco ni wayabo wangwa ka gin moni pe giweko wek wacito kit ma watye kwede. An atamo ni lok ma an aromo lokone en ladit bene apwoyo matek. Apwoyo, apwoyo matek Arturo, apwoyo lokki, iwaco lok ma maber tutwal mamit bene, angeyo ni owinye ira mamit dok bene owinye wa bot Rwot ka meno. An amito ka agud kong kadi ka koni wawot itemo kuro ki ominwa Bol Simpa man. Lok kom culo dyang eni ocakke wa yang con ma dano onongo dong otamo ni pe kilok kong i kit ma dyang onongo orweny kwede kong dong ka kibiculo kicul. Lok eno-ni aneno onongo onongo kitamo mere ki cwiny maber kit ma pol kare Acholi gimaro giter jami maber ento pol kare leb Acholi moni bene ma giloko ni layom cwiny gigero ki nyac bene time iye Acholi bene gitye ka gerogi ki nyac. Um, lok me cul uh, lee-li eni-ni pien ka in itye ka pongo fom eni nongo i pe dong iloko pi dyang keken ku, nongo wa ka dyegi bene gwok tye ma irwenyo ki ngagi ni weng in iketo iye. An pwod meno aneno ki wanga. Dong gin ma cwero cwinya ene ni ka giloko lok ego-ni liweng ma gipongo pom kitimo ngo wa nyingi bene odugo wek dong o i ca ma nongo kiwaco kitye ka culi gin ma cwero cwinya en lok me value kit ma giketo i kom dyang acel acel. Ma awinyo mukene bene kitye ka keto wel me ciling alip 100, alip 200 ka dong dit loyo bene mogo ka dong okato nongo kato manok. Dyanga dong orweny kobedo te mwaka 40 onyo 35. Ket gir ka onongo atye ki dyang dyangi aryo keken, ma acel laco ma acel dako. Kom bidi en ma wan waloko ni nongo dong dyang onywalo adi? pi mwaka pyerangwen-ni. Dyang bene romo nywal acel bene mukene bene nywalo wa rudi. Dong ka watye ka lok i lok kom dyangi ma kubido myero kicul ki dan-ni, atamo ni gin mumyero kinen, kinen lok me value pa dyangi ma orwenye eno-ni pe kiketo i wel mo ma yang wacan wacon wa i 1944 gi kwica. Ma inongo ni dyang kitye ka keto i wel me ciling alip 200, ento dyang alip eno-ni ka ni yang a gwoko pi mwaka 40 moni eni, man atye ka lok calo ladit mo ma orwenyo dyange. Ka en onongo wa igwoki, dyangi li eni-ni i mwaki ma romo adek nongo dyangi mogo nywal kiryo. Dong ka dyangi nywal kiryo i kine ka mwaka adek, ma nyuto tyen lok-ki, me o i mwaka ma kombeddi dong dyangi orweny kwede polle liweng ma dong cok wa i pyerangwen-ni, nongo dyangi onya madwong tutwal. Ci dong ka in ibalo, mono rom aroma ki en interest ma giketo i wi lee, i wi cene mogo ma nongo in gwok igamo calo ki i bank-gi, den-ni. In pingo pe dong ikwany iket ni interest bene en kitim cura ni dyangi eni nongo kode onywal ka man atamo ni eni nongo bibedo gin maber ka kiketo ni dyangi pa ladit Rwot onongo yang con onongo gitye i wel ma ka man ka onongo ni kadi ka dong kinyayo tyen kiryo keken aneno wa i pe romo bedo gin marac kadi ka bed onongo kato ka kenyu Kinya mere kiryo ki wel dyangi pa ladit-ti onongo kong dong onya okato kaka kany. Ci aneno calo gin eni bene pe tye ka timme, ma eno-ni rac tutwal. Pien ka wan aneno wunu lutuwa, ca mukene cene ma kilanyo ka i kare me kampen ma nongo kicoko ki gunia, itamo wa ini ka onongo ni kicul ki dyangi, ka onongo dong pe dano ludito dong guyweyo ki i peko ma onongo gitye iye. Cene kicoko ki gunia, nongo ca mukene ka ngat obedo i nge meja lakucel dong pe neni bene, pien nongo meja gin cene odure okato wa wi meja. Ci kodi cene ka ma eni ka onongo ni kiketo i lok me culo dyangi jami muballe i ngom botwa kaka eni nongo ko pe okonyowa. Ci lok man ni politik en man 2026 dong obino en obiwinyo kit wa kwa denge dong nongo tye ka bino bene ka loko lok mogo ma dong wek bene en ecak nongo cwak pienne dong ku obedo lok kom dyang en aye kiloko me kato kwir kiloko ku obedo dong me timo kit gin mo keken ngat mo keken ma mito olo to en enen cwak moni wek obed i ngete obibino obiloko lok mogo ma pe tuko tuko ci an atamo ni Ka kenyo, atamo ni kong amed manok. Dong i kin dakika manonok, wek aye adwok bot ladit Rwot, wek Rwot ko owac lok acel aryo adek mo bene ka pe, ci wan nongo ki kaka eni wagiko pi nino matin-ni. Apwoyo matek ladit Rwot. An apwoyo matek tutwal latinwa Arturo pi lok ma iloko. Ka latinwa Deben bene omedo lok ma pigi tego tutwal ma lukke ki neno ki kikweda ma nongo kombeddi wan watye ka neno ki bene watye ka winyone. Aa, i kin lok ma an atamo ni omyero amedi en aye ka iwinyo latinwa Arturo yada omoko ni yada dyangi pud tye ka rwenyo ada makatone i kom malo kany onyo kunyango me lobo Acholi dyangi tye ka rweny i rwom ma lamal atika. Pien macalo ki jamine ducu ma pe doki, pe dok bene kiwaco ni lukwo, man ni luyak, luyak ma gibino woko ki dyeceng amac ka bene kinekiko iye, wel dano muto kany dit atika tika. Ci ibinongo ni dyangi cito, gin ma dong cwero cwinya loyo Layak ma kingeyo ma bene kineno wa kome ni en cito ki dyangi en owoto kit man ocito odonyo ka cani in inongo ni tye yub mukene ma kombeddi gamente tye ka bino me culo jo ma kikwanyo dyangigi in ka kikwanyo jamini ma in ingeyo ngat okwanyo pe kiyelo naka dyeni cito ento in dok ikelo gin mukene aye me leyo kakare. Maracce dong kato en dyangi ma kikelo me leyo kakare-ni, ibinongo ni dyangi-ni bino mere wok awoka ki i lobo Acholi kany. Dyangi-ni jolo ajola pi kare mo manok, en luwegine ca-ni bene bino yako. Wan watye ki rekod kany, dyangi adi ma gamente omiyo bot jo ma kiyako dyangigi, dyangi adi, welle tye. Dyangi adi en i kom dyangi ma kimiyo-ni ma okato woko ocito woko malo, welle bene ducu tye. Ma pe medde, dyangi kekene pe cito ento medde ki kwanyo kwo pa dano. Oweko ka ibino kombeddi i tuc ceng kany, ibinongo dong kiketo detaches mapol ata. Gin ma ya Acholi onongo pe ongiyo kwede, pien meno pe onongo yo acel ma onongo Acholi gigwoko kwede ki lim ma ka megi. Lim mo mudong matitidi-ni, otyeno ducu cawa abongwen nongo myero icwal loko bot mwony. Bot mwony bene kombeddi-ni gin ma tye ka timme i kom malo kany lokke dongo wun ma wutye ka winyowa. Mwony ma tye ka gwoko dyangi ma myero guti diotigi macalo lumwony. In ka icito ka gonyo dyangi, mwony dong moko ni ka ka i ceng angwen nyo i ceng adek ducu kwa idigi nyo imito omyero kodi icit ka puro poti pa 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 mwony. Aa? Lutino gine ka iorogi ka gamo dyangi ki i akul kunnu, kong doki ibinongo ni mwony oro lutino ka tino ticgi me paco. Ci man ikela ka wacone ni tye bal madit atika atika, tye bal madit atika atika ma macalo acholi pe tye agonya ma lukke ki lim ma nongo kombeddi tye. Ci ka koni kitye ka tute ni, kitye ka koko ni dye ma yam onongo oballe kadi bed ni kombeddi tye ka medde en ma kidugu-ni mono tye agonya? Pe i kom malo me Acholi keken. Ka icito tung lamwoo kuca ibinongo mere jo ma a ki Cudan bene tye. Ma ibino kikwanyo dyangi mere ci dyangi ni cito ka mano. Ci kaka eni ni atamo tye gino mo kadi bed ni waloko ci politikke tye ka cakke ki malo ka bino dong to i kom wan Acholi kaka eni ni. Dong pol kare ducu in inongo latin acholi ma mito kwir loko calo ngat ma tye ka nyamo dek malyet. Longo alonga, longo alonga pe bene mito iri iye. En inongo kede i kare me kwir i ka gure mo keken ni ineno wan aye, wan aye watimo gin akit man, wan watimo gin akit man, wan watimo gin akit man. Ci wangeyo kit ma iwinyo latinwa Arturo owaco kwede ni cuna, cuna ma kombeddi tye-ni, cuna marac. Cwara ma yomcwiny peke iye. Ci kaka eni-ni kit ma iwacca amed kwede ki lok mo eni-ni, makatone iloko lok ka valu nyo keru pa dyang ma kombeddi nongo tye ka donyo. Ka mukene ada inongo iromo culo alip miya acel, alip miya acel ki pyerabic nyo alip miya aryo. pi dyang acel acel. Ento ki kweda ma onongo mukene waniang, en aye nongo ki i agulu kuca nongo kiwaco ni dyang acel tye i wel me alip 500. Lokke mono tye kakare kede peke? Ka tye kakare, ngo ma tye ka timme kwene ma pe ber? Ci man tye i kin lok mukene ma an atamo ni myero awace ma lukke ki kero pa dye ma kombeddi kitye ka miyone bot wan macalo Acholi ento ki tung kuca nongo kitye ka niang gin mukene. Dong Artur oloko lok ka pire tek. Wan macalo lutela ma watye i lobo Acholi, latela mo keken ma i kine nongo tye rwodi, ka dano gibedo agonya ci in idong nono nongo itye ki lonyo atika atika dok ibuto i nino. Ento latela mo keken ma o wa i kom wan rwodi, ka in rwot aye itye ka buto ka maber, ada joni tye ka buto i tok ot, dano kitye ka onyogi, jami maraco ma in ineno tye ka timme i kom joni, in inino ada ka in i kom Rwot kikome. I Acholi kiwaco ni Rwot miyo oko weng dong nono. Rwot jalle wek kakane macalo acholi gubed agonya. Gin ma weko kiwaco ni Rwot bedo abeda pien gin ma Rwot neno lac adada. En dano me, ma gin tye agonya-ni, en aye gin kwanyo acel me apar ka kikelo i kal. Dok jami ducu ma kikelo i kal pe tye pi in Rwot. Tye me culo bur ma nongo tye i lobo Acholi kany, lutino kic mukene onyo gin ma ngolo atura dano obino i gang kal, dano obino i gang ker, kec pe myero kunek dano. Dano kubino onong gin ma romo nongone, ci ka in Rwot itye ka mito tum mutoka onyo itye ki lonyoni, lonyo pa Rwot i Acholi lonyo me acel en aye dano. Ci atamo wan macalo rwodi ada warwenyo twatwal ma atamo ni rec ka ocako top ki i wiye bibedo bal weko kit gin mo keken ma timme i lobo Acholi kany dong bedo lok me wibye ma dong rwenyo Acholi dok neko Acholi rwom malo amala atika tika. Ci ne an awaco ni, i ngec ma ka mega lutino Acholi madongo ada, madongo madongo, guluto cinggi-o i remo eni-ni, ma ineno lokke kiloko calo nyamo dek malyet eni-ni, tyen lokke tye, pien dek ka lyet ma iketo i dogi, pe weko ogalle i dogi wango libiko, myero ilong alonga alonga ci imuny o kwede ka mano, ma nongo pe ongit. Ci lok me pa Acholi wode claimer nini ni in inongo wok ki bot lutela gilongo alonga pe gitike iye ni pien gin ngeyo ngo ma nongo otimme kunu. Ci man en aye olo gin ma an atamo ni omyero awaci kadi ka bene tye ka medde ki to. Ento to ma in ito ma ka cwer atamo tye gin marac tutwal lagonye pat tutwal i lobo Acholi kany ma ka ngat ma nongo onongo iromo konyo ladit-ti kadi ka onongo to to ki yomcwiny ma in onongo komi tye wang acenane bene odong i lobo kany. Ci atamo ladit-ti ben an pud abigik kany an apwoyo matek tutwal. Apwoyo bene ladit Rwot, atamo ni Alturo wek ami boti ka wanen kit me dolo doge bene dok. Ber ladit Rwot, alego ni ibed ki tek cwiny. Ingeyo rwodi ento giwaco ni rwodi ni nongo cung ki lwak. I Acholi yang con ngat ma kiwaco ni Rwot en aye ngat ma cung ki lwak ci amito wacone ni medde kwede. Ingeyo ladit Ben oweko kobedo caa-ni wan waneno calo rwodiwa pe tye matek-ki pien kikwanyo kero ki cing wan acoli pien i yang con onongo wan lwak aye wamiyo kero bot rwodi ma megwa onongo wan aye wakwanyo ber ma megwa wakwanyo jami ma megwa nongo wapuro ki dyangi ma megwa ma nongo watye kwede-ni. Ki meno dong gin ma wan pe wadok iye cen twatwal, pien obidwokowa cen calo myel, calo myel pa obibi. Legana dong tye ni, ka onongo twere, lakodi lok eni, lok me cul-li kidwok bot wegi kome acel acel ki i kin piny. Ka pe wegi kome acel acel, ci kicwal bot rwodi kweri nyo rwot okoro ma gitye i kin piny, pien gin aye gingeyo wel dyangi ma watye ka lok iye eni. Pingo wek awaco kuman? Wel dyangi kobedo cari kadi wa ngat ma pe ki dyang kobedo omero wel dyang matek adada ladit Ben. I kwed ma mega i Acholi ma tye yung kany, dyangigi ngat ma tye ki dyang ma romo 120 nongo ngat ma dong te tekke moni tye ki dong jo ma nongo tye ki 150 meno jo ma nongo tye ma nongo pe gitye yung i ranch jo ma tye yung i ranch nongo gitye ki dyang ma oyabbe 200 to 250 meno kit ma lu jo ma gin con gubedo ka kwerone gunongo kwede ki wel dyangi kikome ni wek giket ki wel dyangi maber omyero gicwal lok bot jo ma gitye piny. Jo ma malo ni kit ladit Rwot owaco kwede ni, Gubedo cani gitye ki kwon malyet i doggi ma pe giromo loko lok ma tye kakare. Ingeyo, ingeyo ladit Ruben ka dek tye ka wango dogi, ka pe imito ni kinge ni dek owango dogi mogo ipo ni ringo i te ot ma nyuto ni ogengo in medde ki cam. Ka calo lok nongo ogengo in medde ki loko lok ma tye kakare. Ci legana tye ni ka bene kingeyo ni gin moni bibedo peke, kiwek dano onge, ki dong bene alego kare tye ka bino en latela ki lutela gin pe gurwak wigi tutwal i lok me lok me dyang kiwek gin eni pe obed political pien jami mukene tye ma kiweko bedo politik kun nongo politik ma nyayo can i kom wan acholi pien gubedo can ladit bene amito wacci ni wan watye ki peko matek adada ladit Ben kit ma yang con Acholi nyomo ki nyom kwede pud pe giloko Acholi tye ka ngolo wel dye kun gitamo ni nen calo gitye i kare ma yang con ma bene an alego ladit Rwot ni ka twere ko ci iyike kine mo wawuti kuro ki dyang ma mege ni kong gitem dwoko wel dyangi me nyom wel dyangi tye ka diyo wan noko niwok ki iyako dyang ma mego ma kiyako ni Pien watye ka lok ni myero kidwok dyang, ka dong kidwoko cingo ki dong wadugi kit ma yang con-ni. Kit ma ladit-ti bene oloko kwede ni, kong item bolo winy bene ka dyangi kibidwoko, pe giromo dwoko nyige acel kun nongo yang con in ibedo ki acel. Ka gidwoko abic, apar, aboro, at least nongo oluto wanene ni ada ba eni gimiyo laduny pig wangwa ma dong kede kok dong itamo ni kok oluto gin mo ni tye. Meno lok ma an atamo ni myero alok ladit-ti bene. Ki dong Legana tye ni, Ladit Rwot, oyubo mapol pe golo ot. Pe te lokke ni ka in ladit Rwot, in omyero iti ki rwodi keken. En wan eni, wan aye waromo weko in kono wii bedo mabup. Wan eni aye waromo weko in ibedo kom gin ma nongo cawa okene rok pe pe byeko ni myero ibedi dano ma cung ki lwak, dano ma mwolle kit ma in imwolle ni Rubanga ilo cwalo oko malo. Ci amito apwoyi. Labol obibedo tye madit adada ka imedde ki lok kit ma itye kwede eni. Dok alegi ni kare ki kare ka lok tye, bed ka mine me bedo ka loko lok ma pigi tego kit ma tin iloko kwede-ni. An apwoyo matek. Apwoyo tutwal Arturo. Atamo ni eni bene dong nongo tye ka kelowa i agikkine pien ni cawa bene dong ocito cuc i tum tumo lakite mo kenyo. Ladit Rwot dong gwoki kine dakika acel ka ce gwoki tye lok mo ma in i kine eno dok ineno calo iwacci pud odong i kine ka dakika acel wek nongo waloro. Amedo matek tutwal peke me acel atamo ni ka ce twere ci wunen nino ma pe bor ne abedo ka loko lok pa dye ma kombeddi pud tye ka medde ki rwenyo ento bene wan wakubbe ki ludito rwodi ma tye i Karamoja ma gin bene tye ki lokgi gin bene ngeyo lutino pa nga wot anga ma bino i lobo Acholi kany ka timo tim macalo kit man. Ci jami ducu atamo ni ka oneno ni pore ci omyero wan wabed kacel i yamo macalo kit man wek kong wakub dog lonyo pa Acholi ma tye ka rwenyo wek ki botgi gin niang iye ni ngo, tamgi waco ni ngo, ci abibedo agonya ni ka oyabbi wa wi meja ni ci an abikelo en, en bene bibedo live macalo kit man wek kong wan onywak tam meni ni wanen wat ma myero kubed i kin Karamojong kacel ki Acholi. Man en gin ma olo atamo ni omyero amed eno, an atamo ni amyero amot tuko weng i rwom mapat pat, jo ma gin tye ka nenowa, lutinowa ma woko, An angeyo lutino mukene mapol, ladit Alex gi ki jo mukene gin tye woko kenyo, atamo ka cawa ne oromo ki botwa i Uganda kany ci awaco ni ki but maber. An apwoyo tutwal. Apwoyo ladit Rwot, angeyo ni dong iloko en kom min lok kikome pien ni wan ki cabit eni wabitute matek ni wakel Rwot ma tye en botwa i kaca i Ojong wek en bene obin olok owac tam Pien i botwa ka ini ka dong wawinyo lok kom ojong cawa kene watamo ni ojong weng nongo tamgi tam acel ki dong nongo gwok ki jami ma nongo timme kunu nongo watamo ni gwok nongo cwak tye ki yung botgi kunu weng ci atamo ni Rwot bibino botwa kakany ci wabilok bene kedgi kede wek nongo okonywa ki loko lok mogo. Ki dong lapeny bene bibedo tye, wun ma nongo tye kakany omyero wutim ber wupeny wek nongo ka gamone tye en bigamone pien wabibedo nakanaka ci wabikwano bene comments ma a ki botwu. Nino eni bene wabibedo ma nongo ka cim in itamo ni igo, iromo goyo bene ci en bene gamo lokki ki i cim. An apwoyo tutwal. Comments nyig acel aryo adek moni kaka en oye wek akwangi dong goyo mege awobe. Man Okea matitidi ma en tye ka nenowa ki i Ulaya ka ca tye ka waco ni hi otiyo ki account pa minne ma ocoyo ni aber aber. Aya, an apwoyo matek Okea ka kene owaco ni I had a good day. Did you? Man latin matitidi. Yes, I did. I did. I had a great day. Yeah. Koma kec tye ka waco ni lok kom otongtong i kumalo. Lok kom otongtong ceng ca in ineno wan obino kakany ci waloko. Ma lok ma waloko li eno ni pe wawaco ni gwoko nyo lok eno ni peke but kita dano tye ka winyone kwede ducu kadi ka bed tye polic ki yung icel bene nongo tye ka waco ni gin eno ni gin mo pe wan waco kong pe obigengo gwokke dano kong omedde ki gwokke kong ya ka jamine woto timme pe gengo wan wamedde ki gwokke pien gin eni kong obino kare mukato angec kibedo ka tongo wi dano kibedo ka goyo tok dano kibedo ka timo gar madwong ata ci ka inen kare ocako bino ka meno dano kong ogwokke ki dong bene wajuko dano kun wawacci lok me kati ki lok mogo atata ma mwomeo ki lok mogo ma nongo bene kore pe tutwalle cal mogo videos mogo ma yang con ma inongo gin na nongo bene pe otimme ki i kumalo me Uganda kaka en nyo gwokke i Gulu kaka en nyo Kitgum nyo Agago lamwo moro nwoya amur ki egoni inongo nongo dano dong mere tye ka keto ni gini otimme ki kumalo me Uganda kakany co wa i lakwede lok kama eni bene kiweko obedi wek pe dok omed lworo tutwal i cwiny dano ento nongo pe ogeng dano ki cuko cwiny lawote ni omyero dano ogwokke. Ya, ci an atamo ni lok kututong ka dek inen nino mo. Omedde ci wan wabidugo kaka eni ci waloko bene madwong kun nongo bene kadi wa lacoka wi bili dok wan wabidugone kakany wek nongo owac lok ma mege. Ci labongo tero ca madwong dong wan atamo ni kacel lumuku wamotowu kun wawaco jojoka malo obuta ber wan pud dok wanen cocoki. Wapwoyo matek wamaro.